Adesso riuscite il trattamento Sei al sicuro Certo fra Porca troia Anzi nell'occhio Cristo santo Ci sta impiantando Degli occhiali Ma proprio fissi Manco a dire se te li vuoi pulire Non puoi pulirteli Sono cattivi questi bambini Continuate così Porca Figlia di troia Guarda che tette gigantiche c'ha Una giga figa Permesso Porco No no Eh Zio Uno psicopatico Dio merda Porco dio Frate A giramento A giramento attorno al tavolo Porco dio Porco dio Porco dio Porco dio Corri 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 No Sono giovane Non voglio marire Sta vecchia di Non mi corre Struncalo Struncalo No frate Ma c'è un handicappato Oh sono tornato in vita Però sei il boss finale Sono diventato adesso Sei struncalo del coso E' diventato il boss Chiude Chiude Sta cessa Tanto ci metti Trent'anni Che c'ha la panza davanti Non c'ha fata Apri la porta Facile Ah Eh Ragazzi Porco dio Ma Oddio Ma un pisello Ragazzi Ma mi hanno messo il pisello in faccia Manca un po' Too much Un pisello che racconta 15 centimetri Credo Manca a fa così Però Permesso Pozzi di merda Psicopatici Ma perché mi sono messo in un panino Porco dio Fra Grasso cialone No ragazzi Ragazzi Dai che stupido Porco dio Non è stupido Ma fa un culo a te Mamma Che coccolo era Mamma Mi devo nascondere a qualche parte Dio cristo Cosa è successo In due minuti Ma Che si fa a capo Oh Fredè Il boss Ah Oh no La signora col trapano Perché Che cattiveria Porco dio Frate Non mi corre Non mi corre Che porco dio Di cattiveria Ma come 180 secondi Ah Una cazzimma che lavorosa Avevi la testa Non penetrata Si vedeva solo la testa Uguale Ma questo te picchia Oh Bella Sì Fatti scovare tu Oddio Oddio Frate è andato a destra Porca troia T'ho distrutto Ah Mi sblocca qui Frate ma Porca di mi sono Cagato Ma che No c'è uno che è diventato Mezzo E' quello è un fake Non sono io Ti stiamo brutti uno Fra ma ci stanno pure i fake Porca troia Francalo Fatto Ma c'è classio Chi è classio Non sono io classio Porca troia L'ho visto tardi Porco Ci sto capendo una cioola Capo No Mi ha visto Mi ha visto ragazzi Me l'ha buttato al culo Ficchia Ficchia Porca troia La puttana Ma perché vengo Frato Ho trovato La cosa per rianimare gli amici Però Qua ci vuole Chi rianima me Non so dove cazzo Sto andando Mattone Mi piace il mattone Porca troia Ma che sto con una scarpa E una ciabatta Ma che è No però ci sono i demoni Qua ci sono Vengo mattone Eppure ne ho Porca troia Ce l'ho davanti a me Dai che non m'ha visto Non m'ha visto Non andare qua Dove sto io Dai ci manca resta Sto a fianco a te stavo Eh vabbè Mi serve una cura Mi serve Porca troia No zi ci sta il demone Porca troia Il demone Porca troia Apri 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 Veloce No dietro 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 Tu solleva Tu solleva di tanco Ho sollevato Vai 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 Lo sto sollevando Vai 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 Passa passa E giuri giù Vai vai Via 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 Porca troia Fra come l'ho stancata Doppio sassolina Pac Gli ho lanciato Sto ricoglionito Porca troia Fra mi ha dato un cazzato Questo Mi ha distrutto No fra Il cielone Il cielone No Entrato il cielone Nella nostra zona Porca troia No fra è finita E' entrato il cielone Allora io ti dico Dov'è il cielone Sta qui da me Tu Cerchi di trovare Stai chiave Eccolo il cielone Porca troia Che cazzo è No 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 Voglio del mio culo Tra l'ho stancata Però devo ancora capire Stai la chiave Venite a me La stella ti serve? Eh C'è scritto Fiori Serve fiori Ah ok Devi andare avanti Vai avanti A sinistra E vedi la nostra zona Sì dietro c'è il cielone Corri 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 Dietro c'è il cielone Ho visto una bruttissima scena Quello che esce dall'angolino Porca troia Se n'è andato Se n'è andato A posto fatto capo Ci sei? Eh ragazzo fatto capo Porca troia Lo devi Me lo devi counterare Stronzo Me lo devi counterare Ho fatto Ho fatto Ho counterato No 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 Fra sono due Via scappa Corri corri Vattene via Fra scappa Scappa Non è una bella situazione Durare Manca poco Vai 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 Fatto Non so dove dobbiamo andare Mo però Stalla Zi stalla Vieni con me Vieni con me Dove hai uscito di qua Vieni tu da me Fra io sto uscendo di qua No Fra il ciolone Il ciolone Sono morto Sono morto No ziii Però sono caduto nel punto Dove dovevo cadere Fra sono da te No Madonna Sei da me? Fra sono da te Beh da me Porco no Uomo fulgorante Uomo fulgorante Mi sta per fare No Uomo fulgorante di merda Fra sei dall'altra parte Ma stai dall'altra parte Cristo Fra c'hai l'uomo fulgorante da me Non posso aprire Servono due No no Puoi farlo da su Vabbè sono morto Vaffan Come si esce? Franzo ma come si era di qua? Hai chiuso Porco Dio Da mannaccia Gli axiù di merda Lo faccio per il team Ma perché? Dove cazzo ti sei ficato? Dio Cristo Porco Dio Si ma sono one hit No Uomo fulgorante Uomo fulgorante Uomo fulgorante insieme Signora Il boss Il boss dell'escape È arrivato Tra c'è di tutti quanti a destra Zitto zitto Uomo cialone Uomo cialone Eh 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 Per il team Madonna Madonna Che escape Porca troia F per gli axiù Porca di ciò ci abbiamo messo un'ora Porca troia Penso che sia arrivato il momento di aprire the finals Mamma mia che mal di testa Decepion L'escape supremo